สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาฝึกภาษาอังกฤษนะครับอ่านออกเสียงตามนะครับอีกครั้งหนึ่งกับ Audio Tech ใน YouTube เนาะก็ฝึกอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Godfather มั้งผมรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะใช้ภาษาพูดภาษาอ่านง่ายอยู่นะนะครับอาจจะมีชื่อคนที่เป็นอิตาเลียนหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ดูรู้สึกว่าภาษามันง่ายกว่านะครับมันง่ายเท่าที่ Audio Tech ตัวนี้ครับที่ผมหามานะครับใน YouTube นะครับเดี๋ยวลองอ่านตามนะครับผมอ่านตามต่อนะจากวันก่อนนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวนะเร่งเสียงก่อนเร่งเสียงแป๊บนึงโอเค Michael sat down without speaking. เพิ่มเสียงหน่อยAnd Tom walked away into the house, followed by Luca Brazzi. ลูกาบาซีถึงตัวนี้นะโอเคครับ If he's your brother, why does he have a different name? Kay asked Michael when Tom had gone. เร็ว When my brother was a boy, Michael explained, he found Tom ต้องอ่านแล้วหยุดมั้งเนี่ย Hagen in the street. He found Tom Hagen in the street. Tom had no home. Tom had no home. So my father took him in, and So my father looked in him. he's been with us ever since. He's been with us ever since. โอ้โหเดียว He's a good lawyer. He's a good lawyer. Not a Sicilian, Not a Sicilian, but I think he's going to be a consigliere. but I think he's going to be a consigliere. What's that? What's that? My father's chief advisor. My father is chief advisor. Very important to the family. Very important to family. Suddenly, There came a loud, happy sound from the other side of the garden. There came the loud, happy sound from the other side of the garden. The music and singing stopped. The music singing stopped. Connie, in her Connie, white wedding dress, left a white dress, her husband and ran left her husband and ran towards the gate, screaming, toward the gate, screaming. Johnny! She Johnny. threw herself into the arms of a She threw herself into the arm. very handsome Very handsome dog. dark-haired man in a white suit And that man in a white suit and covered his face with and covered his face kisses. Then she led him by the hand She led him by the hand through a crowd of excited, to the crowd of excited, screaming girls to meet her new husband, Carlo. Kay turned to Michael excitedly. Kay turned the Michael excitedly หยุดสต็อปแล้วก็พูดตามดีกว่าผมว่าเทคนิคผมจะประมาณนี้นะคือถ้าปล่อยแบบว่ารันยาวๆแล้วอ่านไม่ทัน You didn't tell me your family knew Johnny Fontaine. Tell me you did tell me your family knew Johnny Fontaine. She said. She says, Sure. Do you want to meet him? Sure. Do you want to meet him? Michael smiled. Michael smiled. My father helped him to become famous. My father helped him to become famous. He did? How? He did? How? At that moment,
At that moment, Johnny Fontaine began to sing. Johnny Fontaine began to sing. Let's listen to the song. Let's listen to the song. Michael tried to change the subject. Michael tried to change the subject. Please, Michael. Please, Michael. Kay said impatiently, Kate said impatiently, reaching across the table reaching across the table and squeezing his hand. and squeezing his hand. Tell me. Tell me. Well, Well, Johnny is my father's godson. Johnny is my father's godson. When Johnny was beginning to become popular, When Johnny was beginning to become popular, he had a problem with his ball. he had a problem with his board. A band leader. A band leader. Johnny wanted to leave the band, Johnny want to leave the band, but this man wouldn't let him. but this man will let him. So Johnny asked my father to help. So Johnny asked my father to help. My father went to see the band leader My father went to see the band leader and offered him $10,000 to let Johnny. and offered him 10,000 to leave Johnny go. Johnny go. He said no. He said no. The next day, The next day, my father went to see him with Luca my father went to see him with Luca Brazzi. Brasi. 1 hour later, the band 1 hour later, the band leader let Johnny go leader let Johnny go for $1,000. for $1,000. Kay looked confused. Kay looked confused. How did he do that? How did he do that? My father made him an offer he couldn't refuse. My father made him all. พูดเร็วมาก My father made him อ๋อมัน him แล้วมันตัว an เนาะ an มันอ่านเชื่อมกันเลย My father him man up อ๋อ man up เลย him man up อ๋อ My father made him man up. He could refuse. อ๋อนี่คำเนี้ยมันอ่านเชื่อมกันเลยก็ him and offer ใช่ไหมครับมันอ่านว่า my father made him man an offer him man offer him man an offer man an offer มันอ่านเชื่อมกันนะครับ Luca held a gun to his head, Luca held a gun in his and my head father told him and my father told them that if he didn't agree to let that if he did agree Johnny let Johnny go, Luca would blow his brains out. Luca would blow his brains out. At first, Kay didn't say At first, Kay didn't say anything. She thought Michael was joking. She thought Michael was joking, But Michael wasn't smiling. but Michael wasn't smiling. That's a true story, Kay. That's a true story, Kay. He said quietly. He said quietly. Then he saw Kay beginning to look worried. Then she saw Kay beginning to look worried. A little frightened. Little frightened. So he squeezed her hand So he squeezed her hand and added quickly, quickly. That's my family, Kay. That's my family, Kay.
That's not me. That's not me. I don't know what to do, Godfather. I don't know what to do, Godfather. Johnny Fontaine sat on the corner of the desk in Don Corleone's daughter. Johnny Fontaine sat on the corner of the desk in Don Don's dark office and office นี่เห็นไหม dark แล้วมันอ่านติดกันเลย office office อ่านว่า office โอ้โหนี่ใครจะฟังรู้เรื่องใช่ไหมถ้ามาอ่านเชื่อมกัน shook his head helplessly. shook his head helplessly. Don Corleone was sitting in his leather Don Corleone was sitting in chair, listening in his leather chairs, listening carefully to his favorite carefully to godson. Godson. He had, after all, traveled 2,000 miles traveled 2,000 miles from California to be at his daughter's wedding. With his daughter's wedding. My voice is weak. My voice is weak. Johnny went on. Johnny went on. I can't sing as well as I used to. I can't sing as well as I used to. There's a part in a film that I want. There's a part in the film that I want. It would be perfect for me. It would be perfect for me. If I had this part, If I had this part, be a top star again. I will be a top star again. But the boss of the film But the boss of the film company, Jack Wall, won't give me the part. won't give me the part. Can you help me? Can you help me? Go and rest. Go and rest. Don Corleone said. Don Corleone says. His voice was soft. His voice was soft. But there was a rough quality. But that was a rough quality to it that made everybody listen. To it that made everybody listen. It was a voice impossible to argue. It was the voice impossible to argue with. Something to do with the way he Something to do with the way spoke without moving. He spoke without moving his mouth. In a month, his man will give you what you want. What you want. Too late. Too late. Johnny looked at his godfather. Johnny looked at his godfather Unhappily. They start filming in a week. They start filming in the week. Don Corleone stood up. Don Corleone stood up and put a fatherly arm and put this fatherly arm around Johnny's shoulder. I'm going to make this man. I'm going to make his man an offer he can't refuse. An offer he can refuse. He said, leading Johnny towards the door. Leading John toward the door. Now, go and enjoy yourself. Go enjoy yourself.
He kissed Johnny on the He kissed Johnny on the cheek, shut the door, and turned to Tom Hagen, who had heard everything. That heard everything. What are we going to do with your daughter? What are we going to do with your daughter? His new husband. New husband? Tom asked. Shall we give him anything? Shall we give him anything Important to do? important to do? No. Don Corleone replied. No. Don Corleone reply. Give him something small. Give him something small. A betting shop maybe. A betting shop maybe. But never discuss the family Never discuss the family business with him. business with him. Virgil Salazzo called. Virgil Salazzo called. Tom went on. Time it on. He wants to meet you next week. He wants to meet you next week. We'll discuss that after you get back from California. When discuss that you get back from California. Tom looked surprised. Tom looked surprised. Why am I going to California? Why am I going to California? I want you to help Johnny. I want you to help Johnny. You're going to talk to this You are going to talk to this Jack Waltz. Jack I Waltz. want you to go I want you to go tonight. tonight. And now, if there's no other business, If I know the business, I'd like to go to my daughter's I'd like to go to my daughter's wedding. With these words, With these words, Don Corleone left Tom Don Corleone left Tom alone in the office, alone in the office, went outside, went outside, took his daughter by the hand, took his daughter by the hand, and danced with her to the and danced with her slow to slow Sicilian music. Sicilian music. Chapter โอเคพอจับประเด็นได้ละคือพยายามอ่านเรียนแบบเสียงสำเนียงเขาให้ได้อะแล้วก็มันที่เราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องผมเข้าใจละเป็นที่อะไรมันเป็นคำเชื่อมอ่ะคำเชื่อมอ่ะมันจะเป็นคำเชื่อมอย่างแมนเมื่อกี้แมนอะไรวะแมนand อะไร and of forest ใช่ไหมมันจะอ่านเป็น man of เมื่อกี้ผมผ่านมาอะไรวะ man of อ่ะมันอ่านว่า man of หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ popular man เมื่อกี้มีคำหนึ่งอ่ะที่ยกตัวอย่างได้ดีเลยนะหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวไปมันจะ man of มันจะเป็น man and offer เนี่ยman and offer อะไรนี่แหละแต่มันตัว n ไงตัว n แล้วมันมีตัว and ใช่ไหมตัว an แล้วก็มี nof อ่ะมันจะอ่าน man ตัวอะไรวะ manufactured อะไรเงี้ยมันจะเป็นคำสระที่เชื่อมกันอ่ะเราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเราต้องทำความคุ้นชินมันกับคำพวกเนี้ยเราอ่านตัวหนังสือว่าอ๋อคำนี้ที่เขาออกเสียงมันจะเป็นคำเชื่อมของประโยคนี้อะไรเงี้ยเราจะทำให้เรานึกภาพออกเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆผมคิดว่านะฝึกไปเรื่อยๆแล้วพยายามเรียนทุ้มเสียงต่ำอะไรเงี้ยเหมือนเขาอะแล้วถ้าเขามีเสียงเราได้ยินเสียงคึกคักมีถึกมีทอทหารถึกมีคอมีเคอย่างเงี้ยเราก็พยายามออกให้ตามเขาอะไรเงี้ยมันก็เราไม่คุ้นสำเนียงมากกว่าเราไม่คุ้นในการพูดมากกว่าถ้าเราพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะคล่องคิดว่ามันก็จะคล่องเองนะครับ
อย่างผมก็พยายามพอเราฝึกแบบมันจะเริ่มมีเทคนิคของตัวเองแล้วว่าอ๋อเฮ้ยมันต้องจับทางยิ้มได้เว้ยอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวทางของตัวเองต้องฝึกครับต้องฝึกเนี่ยผมพยายามอัดแล้วฝึกทุกวันฝึกทุกวันประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยววันว่างก็จะพยายามฝึกทุกวันผมพยายามฝึกทุกวันนะวันนี้ฝึกต่อนะครับประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็เริ่มจะพอได้บ้างละเดี๋ยวพัฒนาการให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับในการพูดภาษาอังกฤษมันจะได้การได้อ่านออกเสียงแล้วก็ฟังเจ้าของภาษาพูดด้วยมันจะทำให้เราคุ้นสำเนียงในการพูดแล้วเราเวลาเราไปฟังเราก็จะคุ้นสำเนียงอ๋ออันนี้มันอ่านติดมันพูดติดกันอย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะครับมันจะประมาณนี้นะนะครับมันเราคุ้นเสียงไงเราคุ้นเสียงแล้วเราก็จะเราก็จะพูดได้เราก็จะพูดได้จะจินตนาการออกได้ อ่านออกเสียงไปด้วยครับฝึกในการมันลิ้นมันจะแข็งหน่อยถ้าตอนแรกลิ้นผมจะแข็งหน่อยมันจะไม่พลิ้วไหวอย่างเงี้ยมันจะไม่พลิ้วไหวเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวให้มันฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวลิ้นมันจะละเลงลิ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอ่อนไหวไปตามเสียงสำเนียงพูดของเขาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผม Godfather เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมันรู้สึกว่าเหมือนอ่านตามไปด้วยคือผมก็เข้าใจศัพท์ในระดับหนึ่งนะในระดับที่อ่านแล้วถ้าค่อยๆอ่านอาจจะเข้าใจอยู่คือมันศัพท์ไม่ได้สูงอะไรศัพท์มันก็เป็นศัพท์เนี่ยผู้คุยง่ายๆอะไรเงี้ยเป็นภาษาเล่าง่ายๆอะไรเงี้ยพอได้อยู่ประมาณนี้ก่อนวันนี้ฝึกประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ พยายามอัดฝึกเรื่อยๆนะนะครับ